tore, et õhku on saali juurde tulnud meile kõigile. Ma mõtlesin, et tea, mis meeleolus te võiksite olla ja ma otsusin, et küllap te olete sellises reede õhtupoolikuses meeleolus. Nii et ma kustutasin ära oma enamuse slaide, kus olid peal graafikud ja väikeses kirjas tabelid. Nii et kuna vahel on või enamasti õigupoolest on nii, et lihtsad asjad on kõige keerulisemad, siis ma võtsin täiesti sellise praktilise vaatenurga raskesti ravitavale hypertensioonile ja teades, et enne mind räägivad kaks hypertensiooniga teadlastena tegelevat inimest, siis ma katsusin finessidest hoidudest, ma oleksin pidanud nad ära õppima ja ei tundunud praktiline. Eelmisest ettekandest on meil väga hea ettekujutus sellest hypertensiooni ja üldse vererõhu regulatsioonist, nii et sinna konteksti see jutt siis läheb. Tundus nagu selline hea lihtne teema erinevalt Eeriku omast, mis nagu enamustele meist ei tule esimese hooga tuttav ette, siis mulle tundus, et see on üks hea lihtne teema. Selgus, et juba definitsioonidega tekib väikseid raskusi. Raskused jätkusid mehhanismidega, aga käsitluse osas on enamus inimesi tundub üsna üksmeelsed. Resistentset hypertensiooni erinevad klassikud vähemalt definitsiooni alguses on kõik üksmeelsed, et see on olukord, kus kolme või enama ravimiga, mille hulgas on diasiidi tüüpi diureetikum ja mida antakse adekvaatsetes annustes, ei saavutata vererõhu eesmärkväärtusi, mis iganes need siis selle konkreetse patsiendi jaoks on. Ja selline hästi üleüldine hinnang on, et selliseid haigeid võiks olla umbes 10-20% nendest hypertensiooni haigetest, kelle me oleme üles leidunud ja kes on olnud nõus mingit ravimit kasutama. Siis on seda definitsiooni mõnel pool laiendatud ja öeldud, et on olemas ka selline asi nagu edukalt ravitud resistentne hypertensioon või ohjatud või kontrollitud resistentne hypertensioon, ehk et need inimesed, kelle vererõhk on küll eesmärkväärtuse nii alandatud, aga seda on suudetud teha nelja või rohkem ravimiga. Ja siis erinevad allikad on natuke eri meelt, et mis annustes need ravimid peavad olema antud. Et leebemad ütlevad, et optimaalses annuses, ehk et vähemalt pool maksimaalsest annusest, Euroopa viimane ravijuhend minu mielestä ütleb, et maksimaalses talutavas annuses. Nii et selline definitsioon siis, et noh, üleüldiselt ikkagi, et kolme ravimiga ei saa vererõhku eesmärk väärtuseni ja kolmest ravimist üks on diureetikum. Ehk siis eelmise ettekande mõlemad võimalikud mehhanismid on raviga kaetud. Siis räägitakse veel ühest sellest alakategooriast, mille nimi on refraktaarne hypertensioon, mis on siis veel halvem olukord, kus maksimaalse farmakoterapiaga viis või enam ravimit ei saavutata vererõhu eesmärkväärtusi. Ja neid inimesi õnneks on vähe. Et kokku on loetud siis umbes 5% resistentse hypertensiooniga patsientidest võiksid olla sellised. Nii et see on nüüd süntees Ameerika ja Euroopa ravijuhenditest, mis nad on asjadest arvanud. Kõik ei ole ühel meelel. Viimastel aastatel on ohtralt artikleid, mis ütlevad, et me ei peaks üldse resistentsest hypertensioonist rääkima. Kuna, kui me vaatame epidemioloogilisi uuringuid, siis iga üks on defineerinud selle enda moodi, ei ole suudetud pseudoresistentset hypertensiooni eristada, nii et tegelikku levimust me ei teha. Patogenees on ebaselge, ja prognoos on ka ebaselge, eriti siis selle kontrollitud või ohjatud resistentse hypertensiooni osas, et kus me tegelikult siiski oleme suutnud vererõhu kontrolli alla saada. Ja sellepärast aegajalt, või no mis aegajalt, viimasel 2-3 aastal leiab selliseid artikleid, mis ütlevad, et võib-olla see on üks vale silt. Et võib-olla me peaksime mõtlema rohkem nii nagu Eerik, katsuma natukene aru saada, et mis erinevatest juppidest see kategooria koosneb, ja läheneda individuaalsemalt. Ja siis siin on klassikud jõudnud järjeldusele, et ainus tõsine resistentsuse põhjus, millega me ei oska veel midagi teha, on arteriseina jäikus, ehk siis eakate inimeste süstoolne isoleeritud hypertensioon valdavalt.
aga et selline üldiselt raske ravida hüpertensioon, et see jääb meid igaveseks saatma ja et sellele ei ole vaja panna sellist eraldi silti resistentne hüpertensioon. Nüüd on olemas veel üks ingliskeelne sõna apparently resistant hypertension või siis noh, eesti keele öeldud, et patsiendi hüpertensioon tundub resistentne olevat. Ja noh, sellisena need patsiendid tavaliselt saabuvadki kellegi juurde, kes peab nende ravi jätkama. Ja sellest tundub, et resistentsest hüpertensioonist umbes poole moodustavad inimesed, kes saavad liiga vähe ravimeid, liiga väikeses annuses või valesid ravimeid, või kellel on pseudoresistentne hüpertensioon, mille alla mahutatakse siis see, et vererõhku võib olla mõõdetakse valesti ja ta tegelikult ei olegi kõrge. Kitsas manšett on selle kõige tavalisem viis või viletsad mõõteriistad kodus või vanaaegne aparaat, millega patsient ise vererõhku mõõdab. Teine suur kategooria on kehv elustiili ja dieedisoovituste jälgimine. Patsiendipoolne kehv ravimi võtmine, ühest küljest meie võime siis kehvalt teda ravida, teisest küljest patsient võib neid ravimeid mitte võtta, mis tundub olevat suurem probleem, kui me arvasime. Kunagi, ma ei tea, umbes 30 aastat on tsiteeritud maailma terviseorganisatsioon ja öeldud, et umbes 50% patsientidest ei võta ravimeid nii, nagu me neil palusime seda teha. Üks viimastest neeruarteri denervatsiooni uuringutest uuris neid patsiente, kes nagu siis denervatsioonile suunati ja leidis selle ravi mitte järgimise olevat 80%, mitte et siis nad ühtegi ravimit ei võtnud, aga igal juhul mitte nii, nagu arstid olid nendega kokku leppinud. Ja siis valgekitli hüpertensioon, mis muidugi tavaliste hüpertensiooni patsiente juures kipub sinna veerandi kanti, on siin veel sagedasem. Nüüd selle resistentse hüpertensiooni mehanism on pisut keeruline. Ehk et epidemioloogilistes artiklites kirjeldatakse suur tulk seisundeid, tegureid või patsiendi omapärasid, mis käivad koos resistentse hüpertensiooniga. Ja mõnel pool üritatakse öelda, et põhjus on ühte või teistpidi või seos on ühte või teistpidi põhjuslik. Aga võib-olla ei ole, võib-olla nad käivad lihtsalt koos. Igal juhul need asjad, mis sageli käivad koos resistentse hüpertensiooniga, on rasvumus, must rass, naissugu, diabeet, koronahaaraigus, krooniline neeruhaigus, obstruktiivne uneapnoe. Kas üks põhjustab teist, ei ole päris kindel ja kumb põhjustab kumba, ei ole ka päris kindel. Aga resistentne hüpertensioon reeglina leitakse olevalt seotud selle hüpervoleemia mehanismiga. Ja võib-olla see peegeldab natuke seda, et me alakasutame diureetikume oma esimese ravivaliku hulgas. Sest et mõnikümmend aastat tagasi, mujal ja meil 10-15 aastat tagasi, kui meile jõudsid kohale siia head kaltsiumikanaliblokaatorid ja head akeinhibiitorid, siis noh, nende kasutamise edendamiseks me rääkisime hästi palju sellest, kui halvad ravimid on diureetikumid. Ja seetõttu, kui Tuuli näitas siin algus seda Eesti ravimikasutuse slaidi, siis ainus rühm, kus me nagu oluliselt vähem ravimeid Eestis kasutame, kui teised riigid ümber meie on diureetikumid. Et võib-olla see peegeldab natukene ka seda, et kelle me, inimest, keda me peame resistentseks, on resistentsed sellepärast, et me alakasutame diureetikumi annustest rääkides. Ja siis refraktaarse hüpertensiooni puhul see vastu oletatakse sellist selget neurogeenset mehanismi, et see on sümpaatikutoonusest tingitud seisund, kuna sageli kaasneb tahükardia ja vastusdiureetikumil on reeglina vähene, nii et see kenasti platseerub ühele nendest eelmise ettekande slaididest. Mulle suhteliselt hingelähedane teema on see, et kui meie juurde saabub kas tursete või kõrge vererõhuga südamehaige, siis me sageli väga põhjalikult ei vaata, et mis me ja meie kolleegid teised arstid selle patsiendi kardiaalse dekompensatsiooni põhjustamiseks oleme äsja teinud.
Ja kõrge vererõhuga ja resistentse hypertensiooniga eriti on samuti nii, et me peaksime hoolega meeles pidama, et on suur hulk täitsa tavalisi ravimeid, kõige tavalisemad ravimid, ehk mitte steroidsed põletikuvastased ravimid, millega me saame muuta hypertensiooni ravimise eriti raskeks. Et ainus ravimirühm, mille toimet mitte steroidne põletikuvastane ravim oluliselt ei mõjuta, on dihüdropüridiinid. Et kõikide teiste efekti nad vähendavad. Ja siin on veel vaadake päris pikk nimekiri erinevatest asjadest, nohuravimitest, rasestumisvastastest ravimitest, tsüklosporiini ja onkoloogiliste ravimiteni. Ja siis veel ka selliseid poolravimeid või toidulisandeid, millega on võimalik hypertensiooni tekitada või selle ravi keerulisemaks muuta. Resistentsest hypertensioonist mingisugune proportsioon on sekundaarne, kas siis endokrinoloogiline põhjus või ühte või teist sorti neeruhaigus on tavalisemad aluseks olevad patoloogiad ja obstruktiivne uneapnoe on ka siin kirjeldatud, see on, ma arvan, ravijuhendist võetud loetelu. Ja feokromotsütoom, Cushingi sündroom ja aordikoarktatsioon harvemate põhjustena. Aordikoarktatsioon üldiselt kõlab nagu selline laste haigus ja siin slaidi peal ta ka niimoodi viimasena häbelikult on ära mainitud, aga isegi viimase mõne aasta jooksul, ma arvan, et mõlemas regionaalhaiglas on olnud inimene, kes on elanud üle 50 aasta vanaks, kelle ainsaks kaebuseks olnud raskesti ravitav hypertensioon ja kellel on olnud diagnoosimata aordikoarktatsioon. Ma üritasin radioloogide käest kätte saada mõnda pilti Tartu haigest, aga ei meenunud ei mulle ega neile see patsiendi nimi. Igal juhul need inimesed on olemas, aga väga harvad. Nii et enamasti siis peaksime vaatama ringi endokrinoloogilise põhjuse järgi, võiksime mõelda neeruarteristenoosist või siis parenhematoosest neeruhaigusest. Ja see uneapnoe küsimus on üks selline vaieldav. Et uneapnoe kindlasti koos resistentse hypertensiooniga esineb, aga uneapnoe ravimisest väga suurt kasvu südamehaiguste ennetamisel ja ravimisel jälle ei ole näidatud, nii et kes teab. Ja kõik erinevad juhendid soovitavad enam-vähem ühtelt sama nende patsientidega teha. Et alustuseks mõelda pseudoresistentsest hypertensioonist ja vaadata, et kas meil ei ole raviprobleem, kas meil ei ole diagnoosimise probleem, kas meil ei ole patsiendi ravi järgimise probleem, siis vaadata ringi sekundaarse hypertensiooni sagedasemate põhjuste järgi ja hinnata organi kahjustust ja vaadata, mis selle patsiendi nagu üldine risk võiks olla. See on väga inetu minust muidugi rääkida elementaarsetest asjadest, aga samas mulle tundus, et mulle endale on alati olnud kasulik, kui siin kohal viibivad mõned vanemad kardioloogid on vahel juhtinud tähelepanu sellele, et nooremad kardioloogid ei pööra piisavat tähelepanu sellele, et me kuulaksime patsienti ja vaataksime patsienti. Ehk et elustiili tegurid, millest doktor Salum hetk tagasi rääkis, vajavad välja selgitamist. Inimeste harjumus toituda ja alkoholi tarbida võivad siin olla üsna olulised. Kõik kasutatavad ravimid peaksime üritama välja selgitada. Patsiendid tavaliselt ei pea käsimüügi ravimeid ravimiteks, ei pea kontratseptiive ravimiteks ja kindlasti ei pea toidulisandeid kuidagi seotuks oma hypertensiooniga, nii et me peaksime katsuma üritada välja selgitada. Ja siis, kui me tahame neid inimesi edukalt kuidagi aidata, siis me peaksime katsuma üksikasjaliselt aru saada, et millised on olnud seni kasutatud ravimid, milline on olnud nende toime, kuidas patsient ise hindab oma ravimi võtmist. Meil ei ole mingit muud meetodit. Me teame, et kui me seda mõõdaksime mingisuguse agregaadiga, siis me saaksime teistsuguse tulemuse. Aga me vähemalt peaksime üritama aru saada patsiendi käest, et kuidas ta ise hindab, kuidas ta võtab ravimit. Ja aru saada ka, et mis on selle patsiendi puhul need tegurid, mis seda mõjutavad. Et kas talle teevad muret kõrvaltoimed, kas tal läheb meelest ära ravimit võtta või on ravim liiga kallis saanud, mis talle on välja kirjutatud. Need on
kolm sellist kõige tavalisemat asja, mis on näidatud, määravad selle, kas inimesed võtavad neid ravimeid, mis me neile pakume või mitte. Ja siis võime muidugi kuulda juba patsiendi kaebustest mingeid viiteid sekundaarsele hüpertensioonile. Ja sellele mõeldes siis objektiivsel uurimisel lisaks sellele kõigele, mida me nii kui nii kõik teeme, võiksime katsuma ikkagi aru saada, et mis on selle patsiendi vererõhk haiglas ja kodus või ambulatoorses kabinetis ja kodus. Nende patsiente puhul soovitatakse teha fundoskoopia. Ma ei tea, kuidas teistel Eesti arstidel ja teistes haiglates tavaks on, aga meil kuidagi on nii kujunenud, et selleks me palume silmaarstide abi. Ja sest vanaaegsed asju võib ka teha, nagu näiteks kuulata arteri kahinaid, otsida kõhult kahinat ja vererõhku ja pulssi hinnata eri jäsemetelt ja vaadata, et ega ei ole juhtumisi tegemist selle harva aordikoartatsiooniga. Ravijuhendid on üsna üksmeelsed, et väga palju analüüse esimese hooga ei ole isegi resistentse hypertensiooni puhul vaja teha. Et tavalised näitajad, mis meid huvitavad, primaarse aldosteronismi suhtes siiski soovitatakse inimesi uurida ja ravijuhendid ütlevad ka, et me võiksime vaadata ikkagi, mis on selle inimese reaalne keedusoola tarbimine, mõõtes 24 tunni naatriumi ekskretsiooni. Sest et inimeste oma hinnang sellele võib olla väga erinev ja võib-olla nad ei lisagi toidule ise soola, aga kui nad tarbivad ainult poolfabrikaates tehtud toitu, siis see võib olla küllaltki suur see soola koguhulk, mis ära süüakse. Ja siis on mõned olukorrad, kus soovitatakse patsiente uurida mitte invasiivselt neeruarteristenoosi suhtes. Et juhul, kui patsiendil on ateroskleroos teistes soontes, koronaararterites, ajuarterites või alajaseme arterites, siis see korreleerub üsna hästi ateroskleroosiga neeruarteris, kui me kuulatlusel kuuleme kahinat kõhul, või kui me tähele pannud, et kui me alustame reniiniangiotensiinisüsteemi mõjutava ravimi kasutamist, et siis kuidagi ootamatult palju reageerib kreatiniini tase sellele. Või siis hypertensiooni teke noore seas, sest et üheks võimalikuks põhjuseks on siin ka düsplaas ja mitte ainult ateroskleroos. Endokrinoloogid muretsevad meie pärast, et me ikka leiaksime üles nende haiged oma haigete hulgast ja väga kasulik, aga väga põhjalik dokument on just äsja ilmutatud endokrinoloogide poolt, et kui meil on hypertensiooni haige, et kuidas me peaksime skriinima teda siis endokriinsete põhjuste osas. Ja nagu te näete, see nimekirja on siin palju pikem kui kardioloogide või sisearstide ravijuhendite oma, et mille järele me võiksime ringi vaadata. Ja igal juhul inimestele, kes nende patsientidega igapäevaselt peavad tegelema, on seks väga hea uus kokkuvõtlik juhend. Nüüd kui me üritame, oleme seda kõike teinud, mõne patsiendi oleme leidnud, kelle endokrinoloogilise haiguse me saame ära ravida ja sellega ära ravida ka tema resistentse hypertensiooni, sagedamini me kahjuks ei leia sellist välja ravitavat põhjust ja me ikka üritame edasi tegeleda tema vererõhuga, siis jällegi nagu doktor Salum ütles, mitte farmakoloogiline ravi on ülioluline nendel haigetel. Kui me saame neid lihtsalt ravida, siis võib-olla räägime sellest jutu jätkuks, aga kuna nende ravimisega on juba probleem, siis nad peavad ikka natuke meid ise ka aitama. Ja selleks siis me peaksime rääkima nendega keedusoola hulgast, kehakaalust ja füüsilisest aktiivsusest võib-olla koos sellega ja alkoholi tarbimisest. Ja kui me tahame need inimesi panna kuidagi teistmoodi käituma, siis ma arvan, et perearstid oma väljaõppes saavad vihjeid, kuidas seda teha. Eriarstid saavad suhteliselt vähe, ehk et kuidas panna teist inimest seda tegema, mida teie tahate, et sellest on terve teadus, aga meid selles osas vähe õpetatakse. Igal juhul on üsna kindel see, et siin on mõned aspektid, patsiendile info andmine ja siis tema motivatsiooni otsimine, miks ta peaks teie head nõu kuulda võtma. On olemas mõne asja jaoks, sõltuvuste jaoks või ka kaaluga tegelemiseks on olemas mingid struktuurid, et siis räägitakse struktuuridest, mõned tugigrupid näiteks, ja on võimalik rääkida ka lähedastega ja vaadata, mida nemad võiksid
patsiendi jaoks teha, näiteks temaga koos liikuda. Ja millest viimasel ajal on ka mõned teadustükid ilmunud, on see, et haiguse, kroonilise haiguse tüsistustega hirmutamine üleüldiselt vähendab ravikoostööd. See võtab ära inimeselt selle tunde, et ta kuidagi kontrollib seda oma seisundit, ta kardab küll jätkuvalt, hirmutate, ta hakkab kartma, aga ravikoostööd see ei paranda. Et erinevalt sellest tubakapaki peale pandud hirmsast pildist, mida kasutatakse selleks, et tõmmata tähelepanu mingile pahale asjale. Siin on meil juba kogu patsiendi tähelepanu, ta on meiega koos toas kinni, meil ei ole vaja enam hirmutada, et see ei suurendavat ravikoostööd, nii et seda lihtsalt pole mõtet teha. Nüüd farmakoterapia jaoks. Nendel patsientidel soovitatakse teha lihtne skeem, mitte anda ühte ravimit natuke hommikul, teist natuke lõunaajal ja siis õhtuks veel midagi, vaid võimalusel kõiki ravimeid anda üks kord ööpäevas. See ei ole alati võimalik, vahel vaadates, kuidas see vererõhk kulgeb neil ööpäeva jooksul, tehakse meelega teistmoodi, aga selline keskmine soovitus, mida igalt poolt võib lugeda, on see, et teha lihtne skeem. Ja enamus nendest ravimitest, mida me kasutame, on ilma väga suurte selliste piikideta või maksimaalse konsentratsiooni väga kõrgete ja järskude väärtusteta, ehk et patsientil on küll hirmu äratav vaadata neid ravimeid, kui ta neid korraga võtab, aga midagi hirmsat enamasti ei juhtu. Väike tablettide arv. Ma ei või öelda, et ma oleksin olnud kuidagi väga suur selline kombinatsioon ravimite huviline, aga kui me oleme aru saanud, mis ravimeid me neile patsientile peame andma, siis sageli juhtub see, et me oleme neid ravinud nende samade tablettidega eraldi kuid ja ei ole saanud seda efekti, mida me saame siis, kui nad võtavad nad kõik ühes tabletis, mitte selle pärast, et see kõik koos toimiks kuidagi paremini, vaid lihtsalt need võetakse tegelikult ka sisse need ravimid. Kõrvaltoimed on olulised, olenevalt patsientist. Üks olulisi meeste rahvaid mõjutav kõrvaltoime on erektiilne düsfunktsioon või libido langus, mis mitmete nende ravimitega kaasas käib, eriti resistentse hüpertensiooni neljanda, viienda ravimiga võib-olla. Ja selle peale tuleb mõtiskleda, et kas see mitte ei tähenda, et nad ei võta neid ravimeid. Ja näidatud on ka seda, et kui patsient ikkagi peab olulise osa oma sissetulekust ravimite peale kulutama, siis ta neid ravimeid ei võta. Aga ta ei pruugi teile öelda, et see on põhjus, miks ta ei võta või et ta neid ravimeid ei võta. Tundub kõik suhteliselt olevat lihtne, kui räägitakse resistentse hüpertensiooni farmakoterapia korda sättimisest, siis Märt, palun vabandust, jälle ühe rea peale on sattunud kogemata AK-inhibiitorid või ARBid adekvaatses annuses. No, kui te vaatate natuke nende toime tugevust vererõhu langetamisel ka, siis selgub, et nii ravimirühmade kui rühma sees ravimite vahel ikkagi väikesed erinevused on. Võiksime siis võtta need, mis on tugevama toimega oma tavaliselt kasutatavates annustes. Siis dihüdrobüridiinne kaltsiumkanaliblokaator, mis tavaliselt juhtub olema amlodipiin, kui me oleme hädas vererõhu ravimisega. Ja siis üks diasiidi tüüpi diureetikum. Mul on veel natuke 7 minutit aega. Et siin on kirjas adekvaatses annuses, kuna ma ise neid maksimaalseid annused ei tea, et ma küsiksin teie käest, et hästi tavaline AK-inhibiitor enalapriil. Mis on enalapriili maksimaalne annus, päevaannus? Keegi pakkus 20, keegi pakkus 40, kas keegi pakkub rohkem? Okay, maksimaalne pakkumine on 40. Nebivolool. Pakuti 10, kas keegi pakub rohkem? Ameerika annustamiskeem pakub 40, aga tõsi, meie ravimi infos on kirjas, et seda puudulikkuse puhul võime kuni 10 anda, ma arvan, hüpertensiooni puhul ka. Mis on veel hästi tavalised ravimid? Mõnel ravimil on hästi läinud, amlodipiinil ongi, me kasutame ainult kahte annust, ei ole väga keeruline, nebivolool samamoodi, aga mõnel teisel, eriti AK-inhibiitoritel ja beta-blokaatoritel on see kasutusala või potentsiaalne annustamine väga lai. Ehk siis, et peaksime ikka andma maksimaalselt talutavat annust patsientidele. Diureetikumid, ehk see viimane rida selle eelmise slaidi peal. Et kuna sagel esineb hüpervoleemia, see ei tähenda, et patsient peab olema silm nähtavalt turses. Sellele vaatamata esineb hüpervoleemia.
ja seda võib olla ka väikeses annuses diasiidi tarvivatel patsientidel, ehk kui me juba anname 12,5 milligrammi hüdrokloordiasiidi, siis see ei tähenda, et patsientil ei ole hüperboleemiat. Kui patsientil on rahuldav neerufunktsioon, siis soovitatakse diasiidi tüüpi diureetikume ja no mitte väga kindlalt, aga on mõningaid andmeid, et indapamiid ja kloordalidoon on efektiivsemad vererõhu numbri suhtes kui hüdrokloordiasiid. Kloordalidooni meil ei ole, nii et me peame siis vaatama võrdlust indapamiidiga. Halva neerufunktsiooniga EGFR-i juures alla 30 võib juhtuda, et me peaksime hoopiski kasutama lingudiureetikume ja siin peaksime siis ka vaatama, et see meil on vaja toimet pikema aja jooksul, nii et kui me kasutame tavalise vabanemisega furosemiidi näiteks, siis me vist peame andma seda mitu korda. Tavaline meie mure on see, et elektrolüüte hakkab kaduma minema, kaaliumi konsentratsioon väheneb, et keskmiselt tundub, et see mure kestab meil umbes 10-14 päeva, kui me ravi alustame, selle aja jooksul me peame patsienti natuke paremini jälgima, kui edasine ravi ja tema dieet on enam vähem stabiilne, siis ei juhtu väga hullu midagi ka tema kaaliumi väärtusega enam. Ja nüüd, et kuidas aru saadaks, et diureetikum on liiga palju saanud, siis kuna turse järgi me siin ju efekte ei hinda, siis patsient lihtsalt hakkab kurtma väsimust, ortostaatilist hypotensiooni ja võib kreatiinitase tõusta ilma olulise muu põhjuseta, siis saame aru, et on liiga palju saanud. Ühest ei soovitanud ikkagi loobuda ühest sellisest pildist ka. Et siin on omavahel siis tehtud meta-analüüs võetud kokku erinevad pisikesed ja natuke suuremad uuringud, kus on enam-vähem võrreldavas annuses kasutatud hüdrokloroodiasiidi ja indapamiidi. Ja kokkuvõttes leitud, et võrreldavas annuses, sellest tavaliselt kasutatavas annuses umbes 5 mm rohkem vererõhk, süstoolne rõhk langeb indapamiidiga kui hüdrokloroodiasiidiga. See ei ole üldse oluline informatsioon meile tavaliste hüpertensiooni haigete puhul, aga see võib olla väike lisaväärtus resistentse hüpertensiooni ravimisel ja vaadati ka metaboolseid efekte, et need ei erine seal juures. Nüüd kui need esimesed ravimid definitsiooni järgi oleme üle vaadanud, korda teinud, maksimaalse nendest võtnud, siis tagumised ravimid tunduvad olevat erinevas järjekorras erinevates juhendites, mineraalokortikoidi antagonistid ja teised kaaliumisäästvad diureetikumid, vasodilateerivad beta-blokkaatorid, alfa-adrenoblokkaatorid, sentraalse toimega ravimid ja siis mõned vasodilataatorid, mis on veel kasutusele jäänud. Ja nende vahel ei olnud tükk aega, nagu meil põhjust ühte teisele eelistada, võtsime, mis ette tuli ja nii ka ravijuhendid meile ütlevad. Et mitte väga vana uuring annab natuke meile aimu, et mis võiks olla, kui meil ei ole mingit muud põhjust ühte neist eelistada patsiendi mõnda teist haigust, et mis võiks olla siis kõige efektiivsem siit võtta. See on üks väike uuring, akadeemiline uuring, maksumaksja raha eest tehtud, aga uuriti siis spironolaktooni, toksasosiini, pisoprolooli, võrreldi platseeboga ja omavahel iga puhul võeti kaks annust, selline väike ja keskmine annus, ja anti kumbagi 6 nädalat ja vaadati, et milline siis vererõhu reaktsioon on siis neljanda ravimina hypertensiooni haigel. Ja leiti, et spironolaktooni efekt platseeboga võrreldes oli parem kui teistel. Et teised andsid väiksema vererõhu languse natukene. Ja spironolaktoon oli ka ainuke, kus nähti sellist annuse sõltuvust, et 50 milligrammi efekt oli reaalselt parem kui 25 milligrammi efekt. Teistel ka vaadati kahte annust, aga seal ei saadud üleüldse mingit sellist toosile reaktsiooni. Ja peaaegu 60% nendest patsientidest õnnestus siis vererõhk viia eesmärkväärtuseni spironolaktooniga ja 40% toksasosiini ja pisoprolooliga, mis on hea tulemus arvestus, et me ei saanud neid patsiente enne ravitud. Probleem on see, et ei kaasatud patsiente, kellel oli kehv neerufunktsioon, ehk et kellel on hyperkaleemia oht selle kombinatsiooniga, ja kui spironolaktoon ei sobi, siis nende ülejäänud kahe vahel me selle uuringu alusel vahet teha ei oska. Ja siis on mõned sellised arenevad raviviisid, järgmises ettekandes kuulete vähemalt ühest, aga võib-olla ka mõnest teisest veel, ja saame siis üle vaata, et kus need praegu on. Ja kui te vaatate ravijuhendeid, mis olemas on,
siis ega siin mingisugust väga sellist ühtset soovitust, et mida teha nende patsientidega ei ole. Äsja näidatud slaidide alusel tundub, et neljas ravim nendel patsientil võiks olla spironolaktoon, kui nad seda vähegi taluvad, ja paljud patsientid saavad meil siiski eesmärkväärtusteni viidud. Kokkuvõtte võib olla selline, et resistentsena näiv hüpertensioon on tavaline. Me peaksime vaatama, et kas ta ikka reaalselt on hüpertensioon, ehk vaatama, milline arteriaalne rõhk tegelikult on, tegema seda ambulatoorsete mõõtmiste alusel. Enne järgmise ravimi lisamist peaksime välja selgitama või vähemalt välistama sekundaarse hüpertensiooni. Püüame parandada patsiendi ravikoostööd, seal hulgas seda mittemedikamentoosset osa. Otsime igasugust abi, mida me selleks saame. Ravimeid tuleks anda toimivas annuses ja me ei peaks neid inimesi saatma kardioloogide juurde vähemalt mitte esimeses otsas. Enne kui me oleme kõik selle ära teinud, mis nende slaidide peale mahtus, ja kui siit tõesti mingit tolku ei ole, siis otsime hüpertensiooni spetsialisti. Et Eesti esmatasandi ravijuhis on natukene võib-olla liiga leebeses osas, et ütleb, et noh, et kui kolme ravimiga ei saa vererõhku kontrolli alla, et siis on vaja spetsialisti abi, et ega see spetsialist tegelikult ei paranda näiteks patsiendi ravisoostumust. Mõned inimesed usuvad selle siis, et kui saata ikka spetsialisti juurde, et siis patsient hakkab paremini käituma, aga andmed on väga napid selle kohta, nii et aitäh. Nii, aitäh. Ühel poolt lihtne, aga õpetlik ettekanne. On küsimusi järsku.